Waalaikumsalam. Payong, oh, payong. Lagak aju droe na. Ujeuen na. Siapa peugah? Aneuk droe na. Oh, aneuk droe ni no. Dia muda. Baik dah, muda. Muda, muda. Muda mantong anu. Padum umu aneuk miet lôn ya? Hah? Padum umu aneuk miet ah? 60 thon. Ya. Padum boh aneuk miet ni? Ka gugur dua boh. Uma. Beuna rencana mita ayah laén apa? Berkah dulu arok mita bèk dua. Kan memang mama ayah aneuk miet? Ma ujeuen-ujeuen lagèe nyoe. Mana? Apa ma ujeuen? Dia datang Allah pi. Bintô dia datang Allah pi. Nyang keu kan peureulèe kadang na tamah kadang. Baik, abang awak ya. Hana arok lakoe. Ka maté rasa lôn hana arok lé lakoe. Ha. Ka maté rasa? Hana arok lé lakoe. Muda mantong macam maté rasa. Mana muda ka tuha lôn. Muda mantong. Ka 50. 50 muda mantong, hana maté rasa lom. Mantong ék peutamah. Panen. Ha? Hana? Ék peutamah na kan? Bajèe bu ék na kan? Aneh mupèng dan jok iban dah bloe bu. Inoe, dah jauh inoe. Bloe beugah lagu ramé ureueng bah. Dar. Ah, ya. Bilang. Yo, yo, yo. Mana pedek pipi kau? Mana ada pedek. Ayo, yo, na, na jauh. Banda, na, na, na jauh. Hah? Banda, Bunun, na, na jauh. Pedek na. Awak nyoe trok ho eh neujak? Nyoe, nyoe tok. Kadang jih doa, di berdoa lôn jak Banda, jak Beureunuen, jak Lamlo, jak Nolo. Nyoe hana berdoa. Ya. Dak berdoa mah, minta dekat burung-burung tok, minta keunoe. Oh, hana neujak laén-laén Banda Aceh? Hana berdoa. Beureunuen, Ulueng Beutu hana neujak? Hana berdoa. Ah. Nyang na berdoa man uroe teungoh sabe. Oh, meunan. Dari paih lôn na beudôh na? Sayang baru. Nyo? Ah, lôn seumayang. Ah, na seumayang kan? Ah, seumayang libang, seumayang nyang jak tali berkah. Ah, ya, dua ratus puasa kan, ah, puasa.